Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Romangun di www.hkbpromangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbpromangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horasma dihita sahalutna. Tabukama parminggota Minggu 10 opat dung Trinitatis Sadarion 10 tolu September 2020 di parmingguan pukul 10. Martangyang nahohoma hita.
Amin. Tapujimat duhata marende mahitasian, buku ende nomor 5 ayat 1 dohot ayat 2. Sai tapuji mo Jehovah, debata tanah tutu, tapatimu mata, kabonar urju, bisa no sakidisi, odeoku tuhaki. Mar hite-hite goarni debata ama dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Songonondo hatani Tuhan Jehovah, manang ise mamelehon hama uliateon, idon apa sangap au jalan mambaen dalan, asa hupatuduhon tu ibana hatuaon di debata. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan jala para siroha, hupa serep hami rohanami di jolom, jala hupangi dohami tuho, sailehon asini roham manggoki rohanami, jala sondangi rohanami marhite-hite tondim, asalam hutinggal hon hami nasa dosa nami, jala hutangi hon hami hatam nabadiai, sai paian mahatam di bagasan rohanami, asamar pabue nadenggan hami, hupangi dohami saluhut nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu mapatik ni debata di Minggu 14 dung Trinitatis sian 2 Timoteus 2 ayat 15 sahat 16. Haringgason patuduhon haburjuon mi di debata songon pangula naso tarila na padalaton hata hasitongan ni tigor-tigor. Alai pasiding mapakatayon naso maripola naso gabeaki. Ailam tunggadana doha jahaton nasida hinorhon nii.
ima sahatna. Atong rami manggidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogo imahami, mangulao nahombar tupatikmi. Amin. Tatopotima dosata dijoloni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami parasi rohana sumurung, napungu dohami dijolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goranami, na mangasahon asini roham nagodang doi. Sai asi maroham minda sandok bangsomi, se sama dosa nami saluhutna. Sai sungguh lima rohami, asamu baroha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Satokindo hutinggal hoko alai papungu-punguoku maho muse marhite-hite aka asini roha godang. Tagan di parbiar ni murukku hutabunihon bohiku satokin maradopoko alai marhite dengan basa saleleng-leleng na asiaku hol. Nina jahoba si paluaho. Hasangapon ma di batana di gijang. Amin.
mahon pasuru asmi abotohon matuhami siradotan nami Tuhan gohirohan nami Tuhan haulongon mi Tuhan Yesus si palua yang tarasang bolongi Tuhan Yesus si palua yang tarasang bolongi Hatani debata turpuk ni evistel di minggu pasapuluh paton dung Trinitatis tarsurat di Galatia 5 ayat 10 sia sahat 2 sada. Tajahama margati soring. Alai tandap do parulaon ni daging, ima parmainanon, hahodaron, pargadobuson. Hasibeluyun hadatuan musuh-musuhan perbarabadaon panghiburuan rimas-rimas parabututan pasalisian alkahit-kahit. Ayat 2 sada rap mahita, bunuh-bunuh, parmabuhon, haur muson jala akan nasumantusi, nang hupabuan najolo tuhamu, songoni don naeng nuaeng, dang teano nila akan mangulahon si songoni harajao ni debata. Ima sahatna, martua do akan natumahyon, tumangihon hata ni debata jalana upeosa. Amin. Tidakon maha porsiao tai, songona hina tidakon ni dongata saha porsian di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogona sohatu dosan, natumopa langit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, ima nanitibuhon si Maria, nagebagabian si Anton di Parbadia, andorang so habubuhan, ido tuhata, natumaon na bernit, di pangumuan ni Silatus, namate tarpajaldo ibana di hau pinar silang, natuatu bentoru dung ditanom, namulak mangolu di ari patuluhon,
nama naik tu surgo, lau hudul tu siamuni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani. Disima ibana paima mulak sogo tu tanoon, mangumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dia sesan dosa. Natai namandok mulak mangulu dang halak namate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Engkaulah Rajaku,
Oras madihita salhutna. Tabege matikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu tanggal 10 September 2020. Parmingguon di HKBP Rawamangun. Minggu sadarion 10 September 2020 dohot satorusna ganup ari minggu. Patu paon ni Huriata do opat tali parmingguon di gereja dohot 3 hali parmingguon marhite rekaman ima sekolah minggu pra remaja dohot remaja. Ruas nanaeng marminggu di gereja asa jauh mendaftar marhite WhatsApp manang SMS tu call center HKBP Rawamangun nomor 0811-121-06 di hari Jumat dohot Sabtu mulai pukul 8 WIB saat sampai dengan pukul 16. Ruas namar minggu asa totop mematuhi protokol kesehatan, ima memakai masker, pelindung wajah, cuci tangan, dohot menjaga jarak. Syarat dohot ketentuan boima tajaha di harotas tikting manang di website HKBP Rawamangun. Pendaftaran pelajar CD reguler tahun 2020-2021. Huriata HKBP Rawamangun membuka pendaftaran pelajar CD reguler tahun 2020-2021. Dohot syarat boi ma tajaha di harotas tikting. Formulir pendaftaran boi ma dibuat sian sekretariat gereja jala di Paula paling lambat sadarion Minggu 10 September 2020. Saleleng masa pandemi COVID-19 sia pelajar CD marsiajar marhite aplikasi Zoom. Ibadah pembukaan pembelajaran pelajar CD reguler 2020-2021. Jumat 18 September 2020 pukul 18 WIB maringanan di gereja HKBP Rawamangun patu pauma ibadah pembukaan pembelajaran tuaka pelajar CD reguler tahun 2021 rap dohot natoras. Sude pelajar CD nang mendaftar dohot natoras asamat dohoti ibadai. Pelatihan dohot sosialisasi adaptasi kebiasaan baru di gereja. Hari Selasa 15 September 2020 Sipul Sermon Parhalado DPP Partisipasi Kristen Indonesia Rap Dohot Satgas COVID-19 sia naing patupahon pelatihan dohot sosialisasi adaptasi kebiasaan baru di gereja HKBP Rawamangun. Pinangido tusude Parhalado dohot toluhala seksi kesehatan Dewan Diakonia maddohoti pelatihani. Tikting naing marbagas, tikting parjolo, naing majalo pasu-pasu parbagasom ma Nicholas Hot Olop Turnip SH, anak ni Amatta Doktrandus Jackson Marada Turnip MH, tubuh ni Inatta Situa Tiurlan Boru Lumbanturuan SE, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Duren Sawit, dohot Oroanna, Gebi Esterida Yakoba Talahatu SIKOM, Boru ni Amatta Johannes Talahatu, tubuh ni Inata Riza Agustina, ruas ni GPIB Jatipon Bekasi. Pamasu-masuon hari Sabtu 26 September 2020 pukul 14 WIB di gereja HKBP Rawamangun. Ruas Nataba, keluarga Nyonya Tapu Bolon Boru Panggabean, Cahyani Asmida Boru Panggabean ST, Rap Dohot Sahalak Yanakon Nasida, Rosian HKBP Menteng Jakarta, alamat Jalan Pemuda, Kompleks Taman Berdikari Sentosa, Blok L nomor 4, Kelurahan Jatipulo Gadung Jakarta Timur, Wik Rawamangun 4, Perhubungan.
Tuhatta mana mamasu-masu nasida gabe ruas na denggan di tonga-tonga ni huriatta. Namoding, na di hari Sabtu 12 September 2020, nang jumolo modik sahala doli-doli ruas ni huriatta Jonathan Samuel Simangunsong, umur 21 tahun, anak ni Amata Insinyur Togap Simangunsong, tubuh ni Inata Insinyur Dita Susana Boru Simarmata, alamat Jalan Bambu Kuning Sada nomor 20 RT 0508 Rawamangun Jakarta Timur Wik Rawamangun Sada. Tuudean Sadarion di TPU Pondok Kelapa Jakarta Timur. Tuhatta mana mangaleon gogo dohot pangapulion di keluarga namar sitaononi. Tambahan warta, tambahan nomor sahid, RNP Siahan dirawat di rumah Wik Rawamangun Sada. Pelean dohot akka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinariedi ni huriatta. Di pasu-pasu tuhatta mabarita masa dohot ulaun akka sipatu paota bahen sangap di guarna. Songonima tikting di huriatta minggu sadarion. Horasma. Yesus Tuhan, di Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangarajaya hati-hati do pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang hanggi pinaribot. Hatani debata dihita di mingguon. Tertulis di buku Perjamita 2. Memuka mesan ayat 4 sahat ayat 10 sadam. Alani hujahama dihita tapai huti hutma. Dungi hupa balgama akka hapadiaku. Hupa uli diau akka bagas bolon. Jala hupukka diau akka porla anggur. Hubahe diau akka porlak dohot parirangedangan. Jala husuat tutusi hau akka namar perbue meragam-ragam. Hubahe diau akka tobat mamurnoki hau suanan akka narugun martuburi. Hutu horma akka hatoban bawa dohot boru-boru. Adong hu diau naposo akka nasorang di jabuku. Tole muse akka punguan lubu dohot biru-biru. Gumodang diau sian salu colma akka najumulu sianau di Jerusalem. Hupaguku kuhut diahu perak doho sere. Doho arta na arga sian raja akka napulik luat. Hupilit huhut diau akka pared de bawa doho buru-buru bahkan hari buron di colma manusia.
tole parinaan tuan lain macai torop. Jadi tumibul jala umora au sian saluhu jolma akan ajumulu sian ahu di Jerusalem hoddohut habis taraku diahu manang sadia pe napinangido ni mataku dang huotohi dang hutiopi rohaku mangulului na Salomona aitung nalas situtu rohaku mida saluhu pabahenaku jala ido atong jabbarhu sian saluhut ulauku alai dung hubereng saluhut pabahenaku akan abinahen ni tangaku rodi hangaluton akan tahun lau paulikon idama lau salpu dosa luhutna jala mangeahi alugo sabbingau disi dangadong hape nahot anggo di hasianganon olak nido yang go sahana di sadatiki adong dosa da punguan ni akan nama tua rose Jerman jala saluhut nanasida ima ahli di perairan jala rona sida hati hai itu si di kalang laho membangun saluran air laho menarik air sedolok-dolok sahat tu perhutaan nah heranau di hati hai ima husukum manasida ai basa dang akan aposo dikirim se Jerman laho paturehon aikon ala au hati hai ketua kemitraan di antara distrik Dairi do distrik Anderager Jerman idok nasida ma ai oddo na paling usuman ima akka nama tuan ala ni gabe tertarik mahami marpanukut tu nasida wasa olo nasida songon naung matua gabi mengabdihod dirina polai korotu huta-huta merdalapat dau laho mengabdiho perbinotoan di tengah-tengah ni hatuan ale alus nama cai menarik ilok nasida imada ditikki haposon nami nungalu jahami macari nungalu jahami papungu-punguhon arta nunga adong tabungan nami nunga hupapor hatami akayanak kon nami marsikola jala nunga boy nasida mandiri jala nunga marhasohotan alai ulalahami ma dang sikok ngulu nami habe saya dong namarna hurang solok di hati-hati nami alani dua sagabi rohami tu Indonesiaon di hatuaun namion tong dipake di parar debatahami gabi ula-ulana jala macelas dorohanami nang peluja nang pe mardalan 500 meter ikom maradi hami satu ngajom di nanasida rupani amunak kamang do tamakai nang ido na pinaadar ni hata ni debata di turpukon. Raja Salomo na puna saluhutna. Diuju ibana do di tonga-tonga ninguluna mengalului kebahagiaan. Mengalului lasni roha. Marhite-hite torop dalan. Didok di turpukon. Diuji ibana do laho mencari kebahagiaan hasonangan nai marhite-hite ragam ni kesenangan di Portibion alai ternyata dang abadi kesenangan ini ido saga bedo ibana molotajaha dia ayak sadai di bahasa Indonesia hudokon aku berkata dalam hati mari aku hendak menguji kegirangan, nikmatilah kesenangan, tetapi lihat juga itu pun sia-sia. Nang pe diuji ibana lau mengelului hasonangan, senang-senang,
Laho pasonak ko pakilalana, hape disadari ibana do akhirna sia-sia do nanging. Sangobas do nanging. Torop do halak di Portibio mengelului hasonangan. Meragam noning. Boy do marhite-hite alkohol. Boy do marhite-hite ragam ni nabja dipakai ibana. Di tonga-tonga ni nguluna. Boido dengan istilah naposo nuang hang out. Boido marhite-hite travel dohotakkan asing. Alai macai takas di paingot hata ni debata, ternyata itu pun tidak bisa memberikan kebahagiaan yang sejati. Diuji Raja Salomo dong. Papunguhon arta sagodang-godangna. Dilului bana dosen luak na asing. Asa gabi bertimbun-timbun artanaing. Go jabuna songon nairok di hata ni debata diturupukon. Go pahapahananna. Ale dihilalai bana ternyata itu pun sia-sia. Mulut ajaha di Parjamita 5 ayat sia sampai 10 ujaha di bahasa Indonesia. Siapa mencintai uang tidak akan puas dengan uang. Dan siapa mencintai kekayaan tidak akan puas dengan penghasilannya. Ini pun sia-sia. Dengan bertambahnya harta, bertambah pula orang-orang yang menghabiskannya. Dan apakah keuntungan pemiliknya selain daripada melihatnya? Parjamita 5 ayat sia sampai 10 nakaningan. Dihilalai bana tong sagodang-godang nape artanai dihilalai bana orang puas ibana marhite-hite artana kaningan. Aibo sabindo dung dapot ni bana sang golom arta naing papungonna duang golom. Dung dapot duang golom naing papungonna opak golom. Dung dapot opak golom naing papungonna muse walu golom. Tidak memberikan kepuasan tetapi bisa saja menimbulkan ketamakan, kerakusan di tengah-tengah di ngulu di jalma. Dihilala Raja Salomo do di tengah-tengah ni pardalan di nguluna. Naing nian marhite-hite parbinotoan pangatusion boy jupang ni ibana kebahagiaan ni ibana. Nabisuk jalan napistar do ibana. Jala sudiro makatidakon ibadah no bisu no pistar dukon adong colma adorak so ibana alaya hamai do ibana di Parjamita sada ayat 10 sahat tu ayat 10 walu di bahasa Indonesia manakujah. Aku telah membulatkan hatiku untuk memahami hikmat dan pengetahuan, kebodohan dan kebebalan. Tetapi aku menyadari bahwa hal ini pun adalah usaha menjaring angin. Karena di dalam banyak hikmat ada banyak susah hati. Dan siapa memperbanyak pengetahuan, memperbanyak kesedihan. Ido kesimpulan ibana. Dihilala ibana donang. Di tonga-tonga ninguluna asal bahagia ibana. Marhasonangan ibana. Tenang batin ni ibana. Diju ibana do. Lau mangulak kau lau ni doh denggan. Bekerja keras. Di tonga-tonga niak kapardalan ninguluna. Ai hatani de batape manosoi halak na pistari. Halak naung tinopai. Halak naung porsiai ikut do ibana mula-ulaon. Ai hatani de batado madoko di 2 Tesalonika 3 ayat 10 nasora mangula unang may ibana mangan. Hape ternyata juga dipahami ibana mula-ulaon ni danggabe mabahen marhasonangan todina. Idahita manuaing di tengah-tengah di zaman tanuaing ngadong halak namadabu gabe tu mental karakter or holik gila kerja so peduli beibana
Dina humaliang. Suami gila kerja, istri gila kerja, mohon maaf, dampakna aha. Dan adong bena pature-turehon yanakon. Ala yang gohita halak batak satik kosna. Adong do upasa ni halak batak. Napaingoton halak naporsea halak batak. Unang gabi gila kerja di tonga-tonga ningguluna. Idok songonon. Unang pajumahu sotung disarbu deba tonga jabu. Unang pajumahu sotung disarbu deba tonga jabu. Jangan terlalu banyak ke ladang, entar rumahmu diserobot orang. Dipahingok do kita di sini. Alam molo saya terus kita mulau-laun tanpa memperhitungkan keseimbangan di tonga-tongan ya kapardalan di ngulutta boy sabing do akayana kota dijawi. Dan gabe dapotan kasih sayang ni natoras pe. Akan apa sampai songonin waeng. Alang-alala ibana lau mangulak kasulau ni berangkat jam 5 pagi mulak jam siang malam. Saya holso mana toras nuaing adiga peho inang muli. Adiga peho bapa manguli. Aidang lau birohana tu sinak karingan. Ido sagabi dokon, ternyata dengan gila kerja juga itu tidak akan memberikan kesenangan apa-apa. Kebahagiaan yang asasi di tengah-tengah ninguluan. Alania tong. Kado mabain ngulu tahun boy bahagia. Kado si bahenota asagabe bersuka cita kita di tengah-tengah ninguluan. Alani tauji mamajaham Perjamita 12 ayat 10. Tinggal do tabereng ram bibel taing. Saha ma Raja Salomo tusada pangaripunan asagabe adong makna kehidupan di ibana asagabe jupang ni ibana kebahagiaan akhirnya sahak ma ibana di Perjamita 12 ayat 10 tului idok masongonon pangaripunan ni sude poda naung itabege oddo habiari de batang Jalaraduti akatonana aido inana si ingoton ni gadup jolma. Ainasa parulaun ni jolma buanon ni debata sogot tu paruhuman rodi saluhut na buni nang nadenggan nang najahat. Monotajaha di bahasa Indonesia di doksongonon. Akhir kata dari segala yang didengar ialah takutlah akan Allah dan berpeganglah pada perintah-perintahnya karena ini adalah kewajiban setiap orang. Karena Allah akan membawa setiap perbuatan ke pengadilan yang berlaku atas segala sesuatu yang tersembunyi. Entah itu baik, entah itu jahat. Tusido orientasi kehidupan. Alanido HP molo mulau-lau jolma di tonga-tonga ninguluna. Iko kilalau nibana do. Adong do di bagasasa perlakuan biar mida Jakoba. Molo marsikola hita sa tibo-tibona mangalului parbinotoan. Mangalului hikmat iko tahilala di bagasasa pe adong do biar mida Jakoba. Molo mardalani hita rapdohot akayana kota. Nang turia pe kita mulau-lau marpungu kita ikon hilalau tado adong do biar mina Jehova di bagasasa. Asa dia pe nataulaho kape di tonga-tonga ninguluan macetakas di paingot Perjamitaon tu kita. Naeng di bagasan biar mina Jehova kita. Alanido halak nama biar mina Jehova lau mangula ulauna tutudauduin. Sian na mangulakon pangototoyon. Daudoi sian parulaon namaralo tu hukum. Daudoi sian parulaon namaralo tu etika do moral.
Molo dilului bana parbinotoan di tonga-tonga ni nguluna ala ibana bir mida Jakoba maceta kasdo hilala parbinotoan ipe. Na yang pariahan nanuni dalam takut akan Tuhan. Idu asa gabe halak na puna parbinotoan. Gabe dipakai bana parbinotoan ini. Lahu mengurupi halak nasing. Datung gabe dipakai parbinotoan ini. Lahu mabahin mago halak nasing. Idu asa gabe adong upasan ni halak bataki. Ijuk di para-para, hotang di perlebihan. Nabisuk na punahata, diterjemahan di Heidelberg, adong di sini dokon, asa unang naoto tu panggarisan. Molo nasomal tarokon, naoto tu panggarisan. Alai diterjemahan na Jepang, di perpustakaan Belanda, di dokon, asa unang naoto tu panggarisan. Sebenarnya filosofina di halak Batak, lam tubuh mahalak nabisuk, lam tubuh mahalak napestar, asa unang naoto na adong di sekitarna gabe tu panggadisan. Alani korani do ibana lau mangurupi ka, na adong di humaliang di bana, asa gabe mampu nang, na hurang parbinotoani, gabe pestar jalamalo. Ido makna molo mangaluli parbinotoa kalak, alai mabir mida Jehovah. Molo di pasahat de bata tu hita sinamot meragam hamuak kamang dota makanang iko kilalaut ta donang. Asa gabi jupang nang akalas ni roha, songon na tua-tua na hugo parho na rose Jerman na kaningan. Dihilalay bana, di tonga-tonga ni hatuao doho pacamotan na pinasahat ni de bata, dada holad diri na bedisarihon. Ida hita maturpu na kaningan. Molo tajaha di bahasa Indonesia saya dok Raja Salomo, bagiku, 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 bagiku. Alai halak nong mabir mida Jehovah dang holap bagiku be dihilalai bana. Alai dohonon nama tudongan. Gabi pasu-pasu mai bana tuah kana humaliang ibana. Gabi sibualas ni roha mai bana tuah kana humaliang ibana. Menjadi sukacita terhadap orang lain, menjadi berkat terhadap orang lain. Ido si pareakan ni halak naung terpasu-pasu di tonga-tonga ni nguluna si ganupari. Taboto takas. Kebahagiaan sejati itu adalah ketika batin orang, diri orang diselamatkan. Haluaoni itu songon halak naporsia hita, holan jupak kita di bagasan Yesus Kristus. Alani HP molo lam talului di tonga-tonga ninguluon aha napasonak kita. Aha mabahik kita bahagia secara esensial. Ima molo nang saya terus menerus tapa husor-husor di tonga-tonga ninguluta haluaun nabinuan ni Kristus. Alani doga betadokon setiap hari naing marparsauran dohot Kristus kita di tonga-tonga ningulun. Setiap hari naing hangulu honoton pangajarion ni Kristus di tonga-tonga ningulun. Ai molo tahangulu hodo pangajarion ni. Gabi jupak kita ma hadameon di tonga-tonga ninguluta. Hadameon na di bagasa dirita, kebahagiaan na di bagasa dirita bukan lagi tergantung kepada situasi na adong di sekitar. Sudah halak naung jupangan kebahagiaan. Asugarita sukun waeng hamuak tamang dot tamuak kenang. Bahagia dohita di situasi ni covidon. Ramu kita dok kondang bahagia. Bahagia dohita di tantangan ni covid nuaing na masa nuaing. Mungkin kita mendok mebir dohita. Alai merhiti-hiti hata ni debata justru dipaingot do kita nuaing. Di pasahat tu hita dipaingotot tu hita haluaun di tonga-tonga ningulun ima Kristus Yesus Tuhan. Naung sumeakot dirina lahu mabuan haluaun dohot hanguluan di kita. Alani gabi taruh maahape namasa di tonga-tonga ningulukok kape. Ngulu namar parsauran dohot Kristus doi. Idu asa gabe saya tadokon di tonga-tonga ningulun hamatean arsa niroha nang
sukacita pe las ni roha di tonga-tonga ni ngulun dakya daho siap persaoran di bagasan Yesus Kristus. Asa bolo marsak kita dan gabi madabu kita tu padilian. Asa molo marlas ni roha kita dan gabi madabu kita tu kijang ni roha. Ale gabi tapar hatopot saluhuna ibana do sibuan silehon saluhuna olop-olop di tonga-tonga ni nguluta. Alani hamuak kamang dota makenang. Songon tema ni minggu tadi bagasa tikyon. Anggo hasyanganon hagiokna dang bui mapain las niroha hasonangan na abadi di tonga-tonga ni nguluta. Alai bersama dengan Kristus ido keabadian nasa leleng ni lelengna di tonga-tonga ni nguluta. Amin martanya kita. Mau lihat mali Tuhan dipaingot ho hami terus menerus marhiti-hiti hatam. Riko do na di hasyanganon alai dang tuk noning. Laho mabuah kami Tuhan nguluan sisa leling nilelengna. Riko do mulau-laun, riko do nang berpenghasilan, alai dipaingot hatam do hami. Saluhut nanoni danggabe orientasi tujuan ningulu nami. Alai anggo tujuan ningulu nami ima rap dohot homa hami sugut di paradiso. Ale Tuhan saya paingok mahami. Asa ahape nahupatu pahami di tonga-tonga ningulu di hasyanganon. Saluhut nahupatu pahami mai marhite-hite biar midaho. Asa gabe jupang tutuak kana uli akana renggan. Ali di batama nami toktong do hami martangi yang tua do pamu. Dia kaparngul mito ningulu nami di bagasan nasa mingguon homa mamasu-masu hami. Dia keragam niak kasih ulaun. Asiro hamale Tuhan luas marperbue na porngis nuning. Asai hu pake hami mamuji pasang apoko. Doho patupaho nak kanauli akana renggan gabe pasu-pasu di tonga-tonga ningulu nami. Ali amang pardengga basa. Sai ho mana mamasu-masu akka poso-poso akka dana ibur magunang nasida. Dao siya nakaparmarani daging nang toddi. Leho bisuk habis tara parbinotuan dogot haburcuan tuak kaya nakon nami nang dia kapar sikolan na pepahibul rohana marsiajar asa gabe jupang nasida parbinotuan jala nasida mabiar midahum. Saya patongom makaulaun di tonga-tonga ni situasi ekonomi nagalin way ngali Tuhan pos do rohanami parsidoho do nang akka peparanami anak kon nami jupangan perkarejuan ini. Saya tabahi mati buni pangkat do jabatan do tak kaparbinotoan nang pangomoan di saluhut na karuas ni huriam do parhalado na mangulak kaulaon na. Ali di batah manami unang luas sami madili molo so harujup pang do peak kana pinikiran ni rohanami na pinarsita sita nami marhite-hite akaulaon nami alai saya pasunggul komatu kami ali Tuhan saluhut na manupak tunauli akana ringgad do lumubima di situasi pandemi COVID-19 wae. Ali di batah manami selehom mahadamion di ganup rumah tangga masih pauluan ama doho ina jala unang luas nasida madele ale toktong mamarsi tutu marsi ho maka porsiai ho ale Tuhan. Asape gudang katantangan na dibulus di tonga-tonga ni rumah tangga. Dan nama bain perbada-badaan pergutu-gutuan alai lampahoton rohana masih Allah ngamai. Lehom manang gacang ni umur tu saluhut na hami ale Tuhan nang akan na tua-tua pe dia kanalom suduk matani hari ni ngulu nasida saya pasu-pasu nasida gabe toktong songon matani hari bicar nak kaporsiaon nang pengabdian di tengah-tengah ni masyarakat nang di tengah-tengah ni huriam ale amang pardengga bahasa ho pasah tamima saluhut nak kana marsak ruas ni huriam do paradom apuli nasida lumubi mak keluarga togap si mangucong do inanami boru si marmata nang jumulo marujung anak kon nami Jonathan Samuel si mangucong madapat toko apuli keluarga utangnya ko kami masalu na ruas ni huriam na tongon waing di bagasa parsahiton na dirawat di rumah sakit do na dirawat di Jabung ima akan hinaholongan ni rohanami Lauren si Manjuntak Krisman Pajaitan nyonya Tambunan boru sirait Nyonya Sitorus Buru Tampunan, Rista Sianturi, Mariani Si Hombing,
Deborah Tobing, Jevanya Tobing, Linda Simanjuntak, Agnes Simanjuntak, Asida Balog, Situa MH Nenggolan, Jericho Cipta Sihombing, Richard Simamora, Novita Munte, Nyonya Storus Boru Tambunan, Nyonya Situa J Nenggolan Boru Silalahi, Nyonya Tambunan Boru Sirait, Suaksongoninang RNP Siahaan, Dohok Matahesa Luhutna, Nasohagu arak kami sada-sada di bagasa tikyon, aliamang pardenggap bahasa, hodot Tuhan padauni nasumurung, jalan atuk pui lau pamaluk ragam nyak kaparsaiton, jama mapamatang nyak kanahina holongan ni rohanami, tanggali parsahitoni sian nasida, pasu-pasu ma obat si panganon sinumon, pakobasyon ni dokter para medis, doh pakobasyon ni keluarga parhitian hakipason tunasida. Ale lumupi male Tuhan, saya leho ma bengek ni roha, doh pos ni roha, disaluhut naka nahina holongan ni roha nami, natongon nuang di bagasan parsahiton, unang madeli nasida. Ay hapor siyaon nai do ale Tuhan, natuk pamalupon parsahiton na. Alani unang paito pakirimon. Ale marsigor gorma pakirimoni marpakusardea tuho ganup tikya le Tuhan asa ukah proham lau pamalupon nasida nang di keluarga na merawat leho di nasida gugu pai baru gugu na ganup manugut asa di bagasar las ni roha doho ulup-ulup nasida lau pature-turehon akan nahina holongan ni rohanami. Ale Tuhan pos do rohanami marulak luni dohami madokon sai salpuhum ma akatantangan doho sakit di bagasa tikyon na masa di zamanon ima COVID 10 sion. Asa buhay hami sumuang lau mangulak kaulaon di bagasan las ni roha doho mamuji pasangapoko. Say pasunggul homa tu saluhu nakana porsia tuho doho takka masyarakat sekitar di Portibion. Asa toktong nasida mangulakon protokol kesehatan ini di tonga-tonga ni nguluna. Lumubi oleh Tuhan mencuci tangan, menjaga jarak, memakai masker, doho takar ragam na asing, laho majamoton hadirionna, asatung margugu, lau mengadupi, nang akasahit diobbason oleh Tuhan. Dinang mulak pehami sebagas coromon, nang nakana beribadah di jabu, saya pasu-pasu mangulunami, asa marulupuluk terdinami, di bagasan nasa mingguan. Alani Yesus Kristus to nami jalom mahami. Amin. Mari dimahita los tapasaham mapiliatan. Ibu rohaku, tu Tuhan Yesus, sudah tolongku, di Tuhan Yesus, ibu tolongku, tu Tuhan Yesus, dan oloa, sumurut-murut Portibion, selami Kristus mau dapoton, sayu tundalon ka Portibion, dangoloa sumurut be.
Ita pasahaton peliata tuado panni debata. Ali debata manami na diban wagicang hodo haroroan ni salu sila lehon naringkan. Doho nasa olibasa na maliutus. Kupasata mi masian nan lehon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ko parsya kami pilihanon. Pati bulon harajom ito nga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti hito tordim. Asalam tadahami gudang ni silon lehon mitu kami. Asalam girgir kami madok mo liate tuho. Marhiti hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na diban wagicang say prorbadiya magwarmo. Say ro maharajom. Say saut malomo ni roham diban tongon songon na diban wagicang. Lehom matuhame sarero nanguluan siapari. Say sama dosa namin. Songon panesa namin idosa ni rongan namardo sa tuhamin. Unang kami tugiyo to pangudjunan. Palua mahami siyan pangagom. Mamu di bangsa damai jala homa paso-paso sian Tuhan debata. Di paso-paso jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di parsorhom madamena tu todim. Di hamuna damang dainang hanggi pinaribot na ibadah di gereja suak songoninang ibadah di bagas tabe kami atas nama ni Padita parhalado song leader pemusik do tim multimedia ni Huriatam pasahaton tuhita selamat hari Minggu salam sehat Tuhan Yesus memberkati.